Bible Sunday a si i Pathian biathiang chim dingah caan ṭha ka hmuh ṭhan caah kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah a min ka thangṭhat. Cu lawng si loin tuni cu ai pumi zong kan tam taktak, kan biakinn hi kan i tlum lo ti ding khi si. Ka pa awi bia ka van hlan sia a thong bak in kan sing ha. Kan i lawm taktak. Kan cu lawng si loin ka pa awi zong tu he kan hmaika ah a van ṭhutmi kan hmuh tikah kan hna ngam tuk in nanmah cio zong nan hna a ngam lai. Bawipa nih thla kan campiak lengmang mi kha a ngeih i ṭhawnnak damnak nikhat hnu nikhat a pek chin lengmang mi zong hi Pathian thluachuah a si ti zong kha hika hin van chim ka duh i ka pa awi zong hmai le Bawipa nih ṭhawnnak in pe chin lengmang ko seh ti zong kha hika hin van chim ṭhan ka duhmi kha si. Tuni zong Bible ca nan rel na kan rel piakmi zong an ṭha taktak. Kan theih bal lomi holh phunphun in nan van rel hna i atu kha Grace pa van relmi lebang kha cu a si tak hnga maw ti kha ka ruat pah. Muithla hna kha ai tel le Hebrew a ngan pali cu muithla hna cu um hnga maw ka ti. Matupi ka hawinu kha ka ṭin bak ka hal ṭhan la ka ti. Kan i lawm taktak si. Cun vei lo kha uhi kha Malaysian holh in a chimmi kha Malaysia holh a thiam cu ṭha taktak si. Tu he hmaizah zan hrawng Malaysia kal ding ka si ve lo, tu he amah sin ka cawng hnga maw ka ti. A thiam bak an ti. Sinain Bible ca relmi kha ka ngaih le a kan sik rua ka ti. Amah sin in Malay holh ka cawn si ahcun Malay ka kal tikah khan vei lo phun hna an ka rel ve sual la. Like cawng ṭhan hnga maw ti kai ruat ngai ṭhan. A chimmi kha cu ka thei lem lo. A donghnak ka theihmi cu banya timi te lawng kha van theih van. Banya banya zong kha Malay holh ma si hnga, Kawl holh ti zong kha ka van fiang sasai lo. Kan i lawm taktak ti kha van chim ka duh i a hleice in kan i lawmh khunnak cu holh dangpi theih bal lomi bia sinain zoh lo in chim khawh nan i zuammi hrim kha zeitluk in dah nan i biatak ti kha a langhnak si caah nan thinlung in Pathian bia nan upat nan ṭihzahnak kan hmuh ca zongah a hleice in kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh i a reltu vialte zong Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Cu lawng si loin hmailei zongah Pathian bia rel ah duh chin lengmang mi Khrihfabu kan si nakhnga ding zongah Pathian nih thluachuahnak rak kan pek piak ko seh ti zong kha van chim ṭhan ka duhmi kha si. Holh phun kip in nan van chim tikah ka lung ah Bible kan van rel tikah ka lung ah a chuak ngaimi cu zeidah a si ti si ahcun a liam ciami kum kum hnih hrawng ah hin US ram ah college siangngakchia vialte US ram chung in kum dih caan ah khin December in January thla karlak te ah khin college siangngakchia vialte hi an tong hna i Passion Conference timi um. Cuka ahcun zeitluk in dah tuchan ah hin mino nih Pathian bia kan dirkamh a herh ning, Pathian hi zeitluk in dah Pathian bia chungah a hram a bunhmi college a kaimi mino kan si kha a herh cang ti kha cuka ahcun mino thong tampi an an tong tawn hna i cuka ahcun Pathian bia in an cawnpiak tawn hna. Cuka ahcun Pathian ṭhat ning cu kanmah Laimi mino chung zong in a kalmi hi minung pali panga an um. Le cuka ahcun mino lawngte football stadium pi kha an hlan i football stadium cu nan theih bantukin minung hi thong thong sawm tam tuk a tlummi khi si. Cuka stadium ah cun a tong tawn hna i college siangngakchia lawngte fawinak in cun US ah mino a no lio simi, a ṭhawn lio simi, fimnak a cawng cuahmah mi, heh chatiah a thazaang a ṭhawng i zei bantuk poah a ṭuan khomi, US ram ca zongah Khrihfabu caah hmailei ah bochan awk a tlak tiah cuanh cuahmah mi mino tampi thong 30 thong 40 an van i ton i Pathian an thangṭhatmi chungah Laimi mino zong na tel ve cu lunglawm ding taktak khi a si ka ti. Cuka chungah a kalmi kan mino kan hawile cheukhat hna nih keimah zong nih pakhat he kan i tong i a ka chimhmi cu zeidah a si ti si ahcun holh hi miphun tampi kan i cawh te cu ka rami ahcun le cucaah cun an tuahmi ah hin American ah si ko na khan mu, cuka an tuahmi ah ka lung si tukmi, a rami vialte zong kan lung a si tukmi zeidah a si ti si ahcun a donghnak zan i hla kan sak ah hin an ti, Pathian hla an sakmi, thangṭhatnak hla an sakmi hi miphun holh holh ka palh lo si ahcun holh 15 in an ṭial. PowerPoint khi mu, projector he, projector ngan pipi khi pahlei nga an chiah i cuka chungah cun pakhat ah holh pakhat cio kha vawlei cungah holh mi hman cemmi holh pawl kha cuka ah cun an tar dih hna i cuka ah cun miphun holh 15 in cun hla fung khat te cu kan sa ṭi hna an ti. La cu nih cun a kaimi vialte kan mitthlam chungah zeidah kan thinlung chungah rian a ṭuan ti si ahcun vancung hi hi bantuk in pei si te ko lai hi timi kha kan thinlung chungah khin cu nih cun a kan hmuhsakter ngai i thawngṭha bia chim, Pathian bia ning tein Pathian biathlam ah kan zoh bantukin Pathian nih caan dongh tikah miphun vialte kha a pumh te hna lai i cuka ah cun hmun khat te ah Pathian cu thangṭhat ṭinak thla an sa te lai timi kha kan mitthlam ah a cuan i mah hihi pei vancung hi a si te lai hi ti kha kan thinlung chungah hin a rami vialte thinlung chungah a um tuk i mah cucu kan thinlung a su taktak an timi kha si. Le cun keimah zong ka va kal lo nain tuni zongah khan holh phun kip i Bible ca kan van rel tikah hin ka lung chungah van um ngaimi cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih bawi a sinak, Pathian bawi a sinak, Pathian nih a sang bik kan chiahnak hmunhma paoh ahcun kan holh ai dan ko zongah kan holh mi holh i dang ko hmanh selaw dawtnak a um. Thinlung pakhat in Bawipa thangṭhat ṭi khawh a si ti kha fiang tein kan kan hmuh khawhmi kha si. La cucaah cun cuka ni zong a kan hmuhsak bantukin hika zongah hin kan Bible ca Bible Sunday si bantukin kan rel tik zongah hin Pathian a ṭihzahmi Khrihfabu, Pathian pakhatnak a chiami, Pathian uknak tangah a ummi hmunhma kan si ahcun zei bantuk holh Zophei holh kan si ah, Senthang kan si ah, Hakha kan si ah, Lautu, Mara, Matu, Falam zei bantuk kan si zongah hin Pathian a ngan bik kan chia i Pathian kut tangah kan um si ahcun rem ṭhipṭhep tein hmunkhat te ah lungkhat tein um khawh a si. Pathian thangṭhat ṭi khawh a si. Mah cucu Pathian nih a kan duhpiakmi a si ti zong kha tuzing ah hin ka biahram dat tuk ah khan van chim ṭhan ka van duhmi kha a si. Le tuzan lei ah hin ka thawngṭha chim dingmi hi voidang bantukin Bible ca ning te zulh in si loin khan a tlangtar ning in ka van kal pah lai i pakhatnak ah hin van rel ka duhmi cu Matthai thawngṭha dal 16nak a si i ka hin kan naunu CD nih a kan rel piak cang bantukin Matthai thawngṭha kan zoh tikah hin hika a chimmi cu Jesuh Khrih nih Peter sinah a chimmi bia a si. Cuka ahcun Peter sinah a chimmi bia hi hi Bible cacang te hi keimah nih thawngṭha bia zong ka rak chim bal cang i a ning tein ka rak chim cang sina a sau pah cang caah philhmi zong nan um cang lai i cucaah cun hika hin a kan chimmi Jesuh nih Peter a fial tami, a chimh tami, a kamh tami cu zeidah a si ti si ahcun Peter ti hi lung cungah hin Peter na si cang lai i hi lungpi cungah hin Khrihfabu ka bunh lai a ti. Khrihfabu a hram ka bunh lai a ti. Cu lawng si loin cuka Khrihfabu a hram ka bunh tikah cun thihnak zong nih a tei khawh lomi Khrihfabu a si lai ti. Cu lawng si lo van timi cu vancung pennak hunnak tawhfung kha kan pek lai i vawlei cung i na hrenhmi cu vancung zongah hrenh a si ve lai i vawlei cung i na onmi cu vancung zongah on a si ve lai a ti. Tawinak kan chim cun ka hin Pathian Jesuh Khrih nih Peter a chimh tami hi lungtum Peter na si lai ti. Cuka lungtumpi ahcun Khrihfabu a hram ka bunh lai i Khrihfabu nih van vawlei innka honnak innka tawh hi ka pek lai a ti. Mah cu khatalei kan chim si ahcun Peter khi lawng khi lam ah a chim tiah ruah kha a fawi te. Asinain lamkaltu hna tuanbia kan zoh si ahcun Peter hi Jesuh nih a chimh thengnak cu a zultu vialte hna lak zongah Peter hi kumkhua lei zong a pabik si. Cu lawng si loin Jesuh Khrih nih ai bochan bikmi pakhat zong si ve. A tawinak kan chim si an an lakah hin tuchan holh kan sa kan lan si ahcun chairman hrawng si dawh si Peter hi. A hruai cemtu hna si. Jesuh Khrih an tlaih zan zongah namte bak ai chuah ngammi a si. A dang kha an tli an le an thuk sihmanhsehlaw namte bak ai chuah ngam i kha Jesuh Khrih a tlaitu hna pa kha a hnakhaw leklak in a cheu ngamtu Peter bak si. Jesuh Khrih an cawlcanghnak zongah hin kumkhua le upa lawng si loin Peter hi miralṭha zong si ve. Jesuh Khrih caah cun thih ngam bakin a nung ngammi si. Cu lawng si loin Peter hi zei bantuk thil pakhat kha a hngalh lomi um zongah hin Jesuh Khrih kha a tlaihchannak, Pathian a dawtnak le Pathian a duhnak a thinlung a langhnak zeidah a si ti si ahcun a hak a hngalh lomi thil poah ahcun Rabbi sayapa ma cu ma cu si maw tiah Peter nih a hal zungzal. Cucaah biakam thar zong kan zoh si ahcun biahalnak a tam bikmi khi zultu lakah Peter nih hin Jesuh Khrih bia tam bik a hal cu. Khattelei kan zoh si ahcun a lungthli bia zong hi Peter le hi Jesuh Khrih an i ruah cem lai tiah hin cuanh khawh khi a si. Le cucaah cun Jesuh Khrih nih Peter hi nangmah hi tawhfung kan pek te lai ti tikah Peter hi Khrihfabu hruaitu na si te lai tinak kha Jesuh nih a rak langhternak a si. Bawipa Jesuh a thih hnu taktak zongah Peter kha hruaitu vialte hna, a zultu vialte hna amah um ti lo hnuah an hruaitu a lutlai bik a si tak cu. Pentecost ni zongah Jerusalem ah thawngṭha chimmi kha a dang si lo Peter a si. A chim hmasa bikmi kha Peter a si. Le cucaah cun hika hin Khrihfabu a hram a thawktu, Khrihfabu a lu bik zong hi a rak hruaitu hna cem zong kha Peter a si ti kha fiang tein kan hmuh khawhmi kha a si. Le cucaah cun hika hin Cathiang ah kan hmuh khawhmi Khrihfabu a biapitnak kha langhter ka duhmi cu si. Cucaah cun Peter nih a pekmi hi tuchan zongah Khrihfabu hi Pathian nih Jesuh Khrih in a kan pekmi rian a si ve. Cu rian cu zeidah a si ti si ahcun amah thawngṭha kha fek tein aupi i vancung pennak thawngṭha aupi kha Khrihfabu hi Jesuh Khrih zong nih rian a kan pekmi si. Pakhatnak bik ah cucu Bawipa nih a kan pekmi a kan fialmi rian a si ti kha hika hin chim ka duhmi cu si. Korin kuat khatnak dal khatnak caang hnihnak chungah kan hmuhmi cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih nih a timi hna cu Khrihfabu cu Jesuh Khrih nih thisen in ka tlanhmi lawng si loin a dang tein ka thimmi a si ti. Pathian ta nan si a ti zumtu hna cu. Zumtu hna kan i tonnak hmunhma hi Khrihfabu si caah Khrihfabu cu a dang tein Bawipa nih amah caah amah thawngṭha aupi dingah a dang tein thimmi pakhatnak ah a rian a kan pekmi cu cu amah thawngṭha aupi cu a si. Cucaah cun mission rian kan ṭuan lengmang mi cu a si. DCBC Khrihfabu zong kanmah Khrihfabu kan sinak ah zeitik hmanh ah a tlau lo ding, zeitik hmanh ah member zong nih kan philh lo dingmi zeidah si ti si ahcun Khrih thawngṭha aupi mission rian ṭuan kha a si. Cu mission rian kan ṭuannak hnga ding caah cun a biapi cemmi Khrihfabu nih kan na tlaih dingmi cu amah Pathian bia hi a si fawn. Zeitluk in thawngṭha cu kan aupi lai mission rian kan ṭuan lai kan ti ko zongah Bible ca kan tlaih lo sin zeidah kan aupi hnga? Mathai thawngṭha dal 19nak zongah eh, a donghnak ah dal 20 le dal riatnak ah Jesuh Khrih zong a zultu hna a fialmi hna cu ram kip ah va kal u ka thawngṭha va aupi u kan chimh in va cawnpiak hna u ti. La cucaah cun zumtu kan nunnak ah Khrihfabu nih pakhatnak kan rian a simi cu Pathian bia hi kilven, Pathian bia hi i tlaih, Pathian bia hi zumlotu hna sinah aupi, Pathian bia hi a hngal lomi hna sinah cawnpiak, Pathian bia cawn hi Khrihfabu kan sinak ah pakhatnak ah a biapi cemmi a si ti kha tuchun ah hin van chim ṭhan ka duhmi kha a si. Caan tampi ahcun Khrihfabu hi ka chim pah lengmang bantukin mah cu Bawipa nih a kan pekmi rian cu zeidang vialte nakin a biapi cemmi a si. Cu a biapi cemmi cu nihin ni ah hin zumtu nulepa hna zong nih Bible ca hi kan nunnak chungah hin zeitluk in dah hmunhma kan pek ve ti kha ruah lo awk a ṭha lomi kha tuzan lei zong han van sawm ṭhan kan duhmi hna kha si. Cuka chungah cun van zoh hna usih law Bible ca hi Timote kuat hnihnak chungah ka van kal ṭhan lai i Timote kuat hnihnak ah tunai kan relmi nih a chimmi dal thumnak caang 16nak kan hmuh khawhmi cu Cathiang hi a dihlak in Pathian nih thaw a chuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiaknak alnak caah le palhmi remhnak caah le ding tein nunnak ding caah cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si a ti. Cu lawng si loin hika hin a timi chungah khan van lak ka duhmi cu Pathian nih Cathiang a dihlak tein thaw a chuah dihmi a si ti. A dihlak in timi kha a biapi ngaingai. A dihlak in a ti caah hi Cathiang hi a hramthawk in a donghnak tiang Genesis in Matthai in Biathlam tiang hi a dihlak tein Pathian nih thaw a chuahmi si amah kaan a chuakmi a bia lawng te si dih. Cu a bia lawng te a si dih caah hi nihin ni ah cucaah cun pakhatnak ah Thawngṭha aupimi hna pastor kan ca zongah a biapi tukmi cu zeidah a si ti si ahcun Bible siang zei ruang dah kan kai ti si ahcun Pathian bia hi cucaah cun cutluk a thukmi a kaumi si caah hin cawn ve a hau hrimhrim cu. A hnu in a hmai in ai kal a kal ṭinak kha kan hngalh ve nakhnga ding caah khan cawn ve hrimhrim a hau. Cu lawng si loin Pathian bia hi kan chim tik zongah kap khat lawng si loin a dihlak in hin chim kha a biapi tukmi kha si ve. Nai zongah Indiana ah CEBC ah mino meeting kan kai pah ah keimah thawngṭha a chim si i ka chimmi cu phungtluk bia kha a si. E amah si zong biahmaiṭhi ka timi cu kei hi biakam thar deuh hi thawngṭha ka chim tawn i biakam hlun hi ka chim a tlawm ngaingai ti zong kha biahmaiṭhi ka ti hna i phungthluk bia hi tukum zong ah hin ka rel lengmang mi si a ṭha taktak mino zong hi phungthluk bia hi ka relpi hna i a ṭhat ning hi khuaruahhar ka si. Ka hei chim duhnak cu Khrihfa mi hna kan nunnak ah hin nulepa hna Bible ca hi na rel lonak a sau tuk cang i nai hlat tuk a si si ahcun nihin ni ah hin Bible ca hi a thok hrimhrim nai herh ngai lai cu. A thok hrimhrim nai herh lai. Thazaang pek kan duhmi hna cu nihin ni ah fimnak a baumi kan um si si ahcun phungthluk bia hi a ṭha tuk. Phungthluk bia hi a ṭhat tuknak zeidah si ti si ahcun phungthluk bia hi Khrihfa mi ca lawng nih hin phungthluk bia hi i fian si lo. Phungthluk bia hi zei bantuk miphun zei bantuk biaknak background zong an rel ah hin an hngalh kho dih an i fiang kho dih. Mah ti cun ṭialmi si cu. Cucaah cun fimnak a baumi paoh nih cun phungthluk bia rel tikah hin he tiah thukpi in biathlam bantukin hehchet tiah commentary hna rel ta in mu a thiam deuhmi Bible ca a cawng deuhmi fiannak ta in cawnpiaknak bawmhnak ta in rel theng a hau lo. Phungthluk bia zei bantuk minung paoh nih na rel paoh ahcun na fiang kho dih lai. A thuk tuk in biathli thuk pakhat hmanh um lo. Fawi tein hngalh khawh dihmi si. Khrihfa mi ah hin nihin ni caan ah hin fimnak ka chanbau tiah minung tampi cu a hngalh hmanh kan hngal lo. Sinain a hngalmi zong nih hin phungthluk bia he caan tampi ahcun kan rel sai ti lo kan kaltak kan kaltak lengmang cu. Cun khatalei ah van chim rih ka duhmi cu a hleice in hruaitu hna simi hna lebang na cun phungthluk bia hi rel bak ding si a ṭha tuk. Phungthluk bia tluk in nifatin kan nunnak ah a ṭha deuhmi nuncan ziaza i cawnpiaknak ah a ṭha deuhmi Baibal ca a um lo. Phungthluk bia a ṭha tuk ti ka chim ka duh. Ka chim duhnak cu Baibal ca chungah hin a kan kip kha kan hngalh dih kha a biapi tuk ti ka chim duhnak a si. Cun Khrihfami kan zumhnak a hrampi a simi nihin ni ah US ram ah hin biaknak phunkip kan i cawhnok cang. Nihin ni zongah Israel le Palestine ral tuk tikah khan khatte ah Palestine ṭanmi hechate tapai in hmoh, khatte ah Israel mi hna ṭanmi tapai in hmoh ve. Hodah hmaan ti awk ṭha ti lo. Ṭanh cio si cang duhnak poah ah mu. Biaknak duh poah kha ṭanh cio si cang i hodah hmaan ti um kho ti lo. Cuka ei dirhmun kan phakmi vawlei ah hin internet chan si caah hin biaknak kip zong hi kan hngal dih cang, kan cawh dih cang, miphun kip kan cawh dih cang. Vawlei cung khualtlawn hi a fawi chin lengmang cang. Cu bantuk kan umnak hmunhma hin a biapi tukmi kan zumhnak lakah a hram cem a biapi cemmi cu Genesis a si. Nihin ni caan ah Genesis ṭha te kan zoh si ahcun vawlei cungah biaknak a ngan bikmi Khrihfa biaknak, Judaism, Judah biaknak, Muslim, Islam biaknak. Hi biaknak pathum nih hin Genesis hi kan dihlak kan neih dihmi si. Cucaah cun mi minung kan sinak nihin ni chan ah maw tlau tuk cangmi minung kan sining nu le pa sinak hmanh ai hngal ai fiang sasai ti lomi Pathian nih a ka ser le ser lo ti hmanh ai fiang ti lomi nun chan ah hin a biapi tukmi fimnak a thuknak a hram taktak cu Genesis ah um dih ti kha chim ka duh. Tawi tein ka van laknak a si i la cucaah cun Genesis ah a rak ṭial cia cangmi hi nihin ni zongah zeitluk fimthiamnak scientist le philosopher le zei bantuk zong nih zeitluk hmanh in chim lengmang ko hna hmanh selaw Pathian bia el lengmang ko hna selaw Genesis in ahohmanh an pet kho hlei lo. Ahohmanh minung a pet kho min um lo. Pathian nih a chim cangmi bia minung fimnak zeitik hmanh ah peh khawh si lo cu. Minung tampi nih scientist pawl an chuah i ah vawlei cung hi hika solar system ah hin mu hika ni ni ka umnak system ah hin cuzat cuzat cu vawlei um an ti. Cuzat cu arfi kan hmuh khawh an ti. A dawnak ah an chuah lengmang mi cu ni ka thlapa zong hi an ṭil caan um te lai i a rawh caan um te la an ti. Pathian bia ṭhiamṭhiam um cia mi si. Pathian bia a tling cia dih cang. Biathlam ah um cia dih cang. Caan donghnak ai ṭial, caan hramthawknak vialte ai ṭial cia dih cang ti kha langhter ka duhmi si. Cu lawng si loin hika hin van van lak rih ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun Timote cakuat chungah biathlam biakam thar hi a dihlak in kan zoh si ahcun zeidah si ti si ahcun tuchan chungah youth conference zongah kan aupi lengmang mi cu biatak hi luatnak a si ti kha kan aupi mi si. Zeidah kan chim duhmi si ti cun biatak hi a tlau tuk cang. A hleice in Khrihfami hrimhrim nih biatak hi kan thlau tuk cang. Pathian biatak hi amah a zumtu Khrihfa lila simi nih kan thlau tuk cang caah hin biatak hi fakmi kan aupi. Cuka chungah van lak ta ka duhmi zeidah si ti si a tawinak tein biakam thar hi ṭha te kan rel kan zoh dih si ahcun na duhnak cakuat paoh khi va rel dih law cawnpiaknak deu i ralring timi a um dih. A um dih. Rom kan rel zongah, Mathai kan rel zongah, Philippine kan rel zongah, Galati kan rel zongah, Biathlam kan rel zongah, Timote cakuat kan rel zongah, Peter cakuat kan rel zongah a chim zungzalmi cu a hmaan lomi cawnpiaknak a um te lai, a ra te lai. Na pawngkam ah um cang kha i ralring. Kha bantuk cawnpiaknak kha zum hlah ti hi Biakam Thar hi a ningpi kan zoh si ahcun voi tam tuk idol ti kha fiang tein kan hmuhmi kha a si. Le cu chungah cun Timote cu zongah a kan ti ṭhan rihmi cu hika han fiang tein a kan fialmi cu a cung deuh te khan ka van rel a si ahcun cang 14 na kan rel si ahcun sihmanhsehlaw Timote kha Paul nih a chimhmi biafang ah sihmanhsehlaw nang cu biatak kha biatak kan cawnpiakmi kha dir law fek tein zum peng ko a ti zum peng ko a ti sihmanhsehlaw a ti sihmanhsehlaw ti duhnak cu mi dangdang nih an zumh lo zongah tinak kha si. But a ti mirang holh cun fawinak kan zoh si ahcun nangmah bantuk a zum lomi um zongah kan cawnpiakmi hna a kaltakmi an um zong si ah biatak he a zum ti lomi biatak zei ei lo timi an um zong si ah nang tu cu fek tein dir law zum peng ko a ti. Dong lo tein na zumh peng lai ti kha a fialmi si. Caan tampi ahcun kan thazaang la hna usih law tiah forhfial kan duhmi hna cu zumtu nulepa hna zumhnak kan timi zong hi khamh kan van fian caan ah Pathian dawtnak kan theih lawngah kan zumhnak a ṭhawng tuk kan ti ding khi a si lo. Hika Cathiang ah kan fialmi cu fek tein zum peng a ti. Nangmah sining in ka rak chim cang bantuk nangmah sining in Pathian hi na zumh si ahcun hitin nai let peng ko la cu. Ni khat khat ah ka zumh tuk na ti la, ni khat khat ah ka zum lo na ti la. Minung kan sining si. Cucaah hika a kan fialmi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian bia tu hi fek tein zum peng ko a ti. Dong lo tein Pathian bia hi zum peng zungzal ko law na caah a ṭha bik lai ti kha hika hin a kan fialmi kha kan hmuh khawhmi cu a si. Cuka hlan ah a chimmi cu zeidah a si ti si ahcun tunai ka chim cang bantukin caan a donghnak lei ah phak tikah cun ti minung tampi nih anmah le anmah lawng an i daw cang lai, midang dawtnak kha a zor chin lengmang lai ti, cu lawng si loin porhlawtnak le fuatnak he vawlei a khat te lai ti. A van pehzulh rihmi cu Pathian bia biatak cawnpiaknak kha an hna a thak cang lai i an ngai huam ti lai lo ee a ti. Biatak ngeih hi an harh chin chuahmah cang lai ti kha Cathiang zongah ṭha te a kan chimmi kha si. Nihin ni caan ah hin van lak ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun nulepa hna kan pawngkam kan zoh tikah caan tampi kan zoh si ahcun kanmah thawngṭha chimtu zong nih ralrinnak tam tuk kan chim tikah khin khattale ahcun thinphang ngai in um khawh a si thazaang chiat ngai khawh zong a si ko. Asinain hi kan Pathian bia nih a kan chimh ṭhan lengmang mi cu cu bantuk an um caan zongah kha bantuk an um te caan zongah Pathian bia biatak hi zeihmanh a rel lomi an um te caan zongah nannih cu fek tein dir zungzal ko u law zumhnak kha ding tein i tlaih zungzal ko u ti kha Pathian bia nih thazaang a kan pek ṭhan lengmang mi kha a si. Fek tein kan dir ding kha Pathian bia nih a kan cawnpiak zungzal mi a si ti kha chim ka duhmi kha a si. Tuzan lei ah hin kai thimi Baibal cang hi Timote kuat hnihnak dal thum cang 16 nak hi kan zoh taktak si ahcun a khingrit taktak mi si i Baibal ca a ningpi Baibal ca cahmai tam tuk ummi a cafang in kan rel lebang ahcun a thong sawm tam tuk mi ummi Pathian bia lakah hin a biapi cemmi cang pakhat a si ve. A biapi cemmi cacang pakhat a si. Cucaah cun zumtu hna kan nunnak ah hin Baibal ca hi tampi kan ziah kan cah kan, kan zah khawh kan hngalh khawh lo hmanh ah nihin ni caan le kan umtu ning kan vawlei ah hin cun Baibal ca a biapi tukmi Baibal caang cheukhat hi cu fiang tein kan thinlung ah kan chiah hi a biapi tuk ti kha tuzan lei zongah hin van sawm ṭhan kan duhmi hna kha si. Ka chim duhnak cu a biapi tukmi a thuk a kau tukmi si caah khan tuzan lei ah hin keimah a dihlak ka chim manh lai lo. La cu caah cun a ṭhatnak tete kan i lak khawhnak tete tu kha tuzan lei ah khan van chim ṭhan ka van zuam lai. Cucaah cun ka hin pakhatnak ah Pathian bia cu a dihlak in Bawipa nih thluachuah pekmi si caah biatak cawnpiaknak caah a ṭha ti. Biatak cawnpiaknak caah a ṭha tuk a ti. Nai nai zarh zongah ka chimmi cu zeidah a si ti si ahcun US ram chungah siangkaimi hna mino tampi hna college kan kai, ca kan van cawng, mirang holh kan thiam, computer kan thiam, lahkhah ṭha ṭha kan van hmu cang hna tikah a hngal tuk a fim tukmi ah kan i ruah sual lengmang tawn cu. Tahchunhnak pakhat ka lakmi zeidah a si ti si ahcun US ram chungah hin kan nau le cheukhat college an kai. Mino upa zong sinah ka chim lengmang mi cu college an kai kan kai lio ah hin Sunday school system ah ka chim pengmi cu college kai hi kei cu nulepa sin ka chim pengmi cu nulepa he Khrihfabu he ai hlat tuknak hmunhma nan fale college kaiter hna hlah u khi cu ti peng. Khua dang ah nan va kai kha a poi a poi a poi lo. Sinain Laimi um lonak zumtu he an i pehtlaih lonak hmunhma nan fale college nan kaiter sual hna si ahcun i ralrin taktak ding kha si. Khua dang cu chim lo hika kanmah khua chung hmanh ah ai ti ko su lo mu. Dallas chung zongah mino tampi kan zoh tikah college kai chung lio caan ah biatak a kaltak i biatak ai pehtlai ti lomi mino tampi cu college an dih hnu vawlei fimnak tor le chiang kan van hmuh an ti ko zongah graduate in van si lakha ṭha ṭha an hmuh ko cang hnu zongah biakinn an chuak duh ti lo cu. Cu lawng si loin an cheuhra cheukhat an thawhlawm te college kan kai lio ahcun ca kan cawn lio cio ahcun Bawipa ma cu ka herh Bawipa ma cu rak ka pe ti cu he chat tiah thla kan cam kan cam ko nain Bawipa nih fimnak an van kan pek thiamnak tampi an van kan pek computer kan van thiam lahkhah ṭha ṭha kan van hmuh cang tikah Laimi mino tampi cheuhra cheukhat hmanh an thla duh ti lo an tam tuk cang tu hi kan tam tuk cang ka hei chim duhnak cu Pathian bia kan i hlat si ahcun Pathian bia he kan i naih ti lo si ahcun Pathian bia nih a kan cawnpiakmi thil kha kan ngai duh ti lo ti kha ka chim duhnak kha si. Mah bantuk mino tampi hi khaka cawnpiaknak a thei lomi an tampi ko lai. Sinain a thei ko na zong in a tuah duh lomi kha dawh kan tam tuk cang cu. Kan tam chin lengmang cang. Cucaah cun hika hin Pathian bia cu cawnpiaknak caah a ṭha tuk ti kha chim ka duhmi ka si. Cu lawng si lo Pathian bia nih kan nunnak chungah minung cu ai palh kho pengmi kan si. Kan hmaan dih kho bal lo minung cu. Zeitluk a fimmi, zeitluk a thiammi, zeitluk a hngalmi minung zong khi i palh khawh a si peng, i palh lengmang si fawn. Mah kha Baibal ca zumtu hna nunnak zongah hmun tampi kan hmuh khawhmi khi si. Sinain tuzan le kan chim ka duhmi cu Pathian bia cu palhnak cawnpiaknak le remhnak hnga ding caah a ṭha a ti. Thluachuakmi cu kan palh caan ah lam kawi kan kal caan ah aw Pathian bia nih a ka chimhmi kha hihi pei a ka chimh duhmi si ti hi a cohlang duhmi kha thluachuakmi an si zungzal. Thluachuakmi kan si zungzal ti kha chim ṭhan ka duhmi kha si. Cucaah cun nihin ni caan ah hin ai palh khomi kan si caah Kan palhnak caan ah Bawipa bia nih a kan chimhmi zeidah a si ti kawl lengmang kha nihin ni chan ah hin thlarau fimnak, Pathian fimnak a si ti kha tuzan lei zongah khan van chim ṭhan ka duhmi kha si. La cucaah cun Pathian bia a thuk a kau tukmi, a ṭha tukmi a si ti kha kan van chimmi si. Tahchunhnak pakhat lak ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun nihin ni caan ah Khrihfa biaknak hi a thli tein a ṭhan biknak le a karh biknak hmunhma cu US a si ti lo. US ram a si ti lo. Nihin ni caan ah Pathian Khrihfa biaknak a karh biknak cu hremnak a tam biknak hmun, Pathian bia a doh bak an dohnak hmun, hi Pathian nih thaw a chuah dihmi van le vawlei sertu Pathian ka bia cu van le vawlei zong rawk dih seh, van zong rawk dih seh law fangkhat hmanh nih a rawk lai lo tiah a chimtu Pathian nih a bia kha rel an duh lo biknak, cawn an duh lo biknak hmunhma le ram ah dawh Pathian bia he tu an ni a karh tuk cu. Cuka cu khoika dah a si ti Taluk ram si. Nihin ni caan ah Taluk ram hi Khrihfa biaknak a karh tuknak si. Cu lawng si lo nihin ni ah hin the fastest growing Christian an tinak cu keimah zong ka khuaruahhar tukmi cu Taluk ram hmanh a tei cang tiah an tinak cu a milun si lo mu Khrihfa biaknak a karh ning a ran dan kha khoika ram dah si hnga ti ka in hal hna ning law nan ruahmi hi nan palh dih men lai tiah ka ruah. Ram keimah zong na ka ruah bak lomi a si. Ma cu ram cu zeidah si ti si ahcun nihin ni caan ah hin vawlei cungah buainak ral he chat tiah terrorist thazaang a petu a thli tein hriamnam a petu hna mithat lainawng a forhfialtu hna ram Iran ram si. Iran ram hi tuliam caan ah vawlei cungah Khrihfa biaknak a karh biknak si. A karh a ran biknak hmunhma si. Iran ram ah cun Bible ca cu a fuat bak in fuat. Bible ca cu i tlaih ngam si lo. Bible ca cu rel ngam zong si lo, chim ngam zong si lo. Zeitluk in dah Iran ram an biaknak ahcun an extreme ti cu kan hngalh dihmi kha si mu. Nihin ni caan ah hin nu zong an nih cu lu i khum viar si. Mipi public i chuah le bang ahcun sam cu chim lo, kio hmanh a langhter ngam si lo, khup hmanh a langhter ngam si lo mu. Cu bantuk a langhtermi cu tuk bak si cu. Cu tluk in cun an hrannak ram chungah cun dakaw atu han Pathian bia rian a ṭuan tikah Khrihfa biaknak a karh tuk cu khuaruahhar in a karh tu lio ah ka chim duhnak cu hremnak a tamnak poah ah biatak cu dohnak biatak khamnak a hmunhma deuh poah ahcun biatak a duhmi hna nunnak chungah biatak ṭhawnnak kha a cak chinchin ti kha ka chim duhnak a si. Cu bantuk a kalnak, cu bantuk a harnak, cu bantuk muihnak a khahnak vawlei ah hin cucaah cun Pathian nih a kan fial duhmi cu cu bantuk muihnak le hremnak le amah biatak khamnak, biatak duh ti lonak, biatak ngeih duh ti lonak, biatak zeirel ti lonak, Pathian biatak khan nehsawhnak hmunhma ah hin zumtu hna i kan rian a ngan bikmi cu kha biatak lila kha zahpi si loin kha biatak lila kha hrial si loin kha biatak lila kha lung awṭawm in um si loin kha biatak lila kha dawkaw zumh chinchin ding kha kan fialmi si cu. Kha biatak kha dawh duh chinchin ding kha kan fialmi si cu. Kha Pathian biatak kha dawh i tlaih chinchin ding, cawn chinchin ding, rel chinchin ding, duh chin lengmang ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a kan fialmi cu si. Cucaah cun tuzan lei zongah thazaang la hna usih law ti ka duhmi cu American ram ah hin kan fale le mino hna kongah kan ruah lengmang tikah caan tampi cu kan lungre a thei ngai ko. Asinain lungre theih lawng kha si loin nihin ni ah Bawipa nih a kan duhpiakmi cu zumtu vialte hna he he chatiah rianṭuan he chatiah i manh lo ngai in kan nun le minak lakah a biapi cemmi cu Pathian bia ah nun kir ṭhan a biapi cemmi si. Nihin ni ah nulepa hna Pathian bia he fek tein i tlaih ṭhan ko. Nangmah ni sin ni sian na ruahchannak he a dong ngai men ko la cu. Nan fale mirang holh an thiam ning le nan tei khawh hna lo ning kha nan zoh tikah nan lung dong a dong ngai men ko lai. Asinain nihin ni ah hin fek tein Pathian bia hi ding tein i tlaih zungzal law ni khat khat ahcun kha na ti khawh lomi kha na ruah khawh lomi na cawnpiak khawh lomi na chimh khawh lomi ai remh kho lomi na fanu fapa na pawngkam i na u le na nau kha ni khat khat ahcun kha Pathian bia nai tlaih peng si si ahcun a nunnak chungah Bawipa nih thlennak a nei te hrim lai ti kha fek tein zum hna usih. Caan tampi ahcun minung hi Khrihfa hi minung kan si ve caah kan nunnak chungah lungre theihnak a tam deuh, harnak a tam deuh poah minung kan sining zeidah a si ti si ahcun Pathian bia i hlat thluahmah kha a si cu. Pathian bia i hlat kha kan sining kha a si. Hika hin pastor pakhat pa nih a chimmi ka duh tukmi cu sualnak nih cun Pathian bia he a kan hlatter a ti. Sualnak nih cun Pathian bia a kan hlatter. Palhnak nih cun Pathian bia he a kan hlatter. Asinain Pathian bia nih cun sualnak tu he a kan hlatter deuh. Sualnak nih cun Pathian bia a kan hlatter bantukin Pathian bia nih cun sualnak he a kan hlatter. Cucaah cun nihin ni ah hin Pathian bia hi kir hnawh ṭhan kha zumtu hna kan rian ah Khrihfabu kan rian ah a biapi tukmi cu si. Van lak ka duhmi hal hna sulaw ti ka duhmi cu Pathian bia hi na nunnak a hram na bunh ve maw ti ka hal hna su ti ka duh pakhatnak ah. A hram ka bunh ve ko na ti si ahcun zei ruangah dah na bunh ti kha hel hna usih. Na bunh lo si ahcun zei zawn dah ka bunh ve hnga ti kha tuzan le ruat ṭhan hna usih. Kan thlacamnak ah teh Pathian bia hi a lang maw? Pathian bia hi zeizong vialte a kan uktu ding kha tuzan ah tuchun ah kan relmi Bible caang cu si. Zeizong vialte a kan uktu, zeizong vialte a kan cawnpiaktu, kan palhnak a kan remhtu kha Pathian bia a si awk kha a si. Cuka ahcun nangmah te na thlacamnak ah Pathian bia na zumhnak le Pathian bia nai tlaihnak kha na thlacamnak ah a lang ve maw? Ṭha tein van i tar ṭhan hna usih. Pathian bia hi nai hlat tuk si ahcun na thlacamnak nun ah khan tampi lang ko lai. Cun kan biachim ah a lang maw? Kan nunnak kan biachim kan holh rel ah a lang maw? Rian kan ṭuannak ah, pawngkam he kan um kan kalnak ah biakinn a si lomi mu Pathian min he kan i ton lonak hmunhma paoh fellowship Khrihfabu he program simi kan i ton lonak hmunhma paoh kan biachimmi le Khrihfabu i tonnak le Khrih min in i tonnak pawl kan biachim tu ai dang cu ai dang tuk cu Khrihfa mi hna he kan i dang tuk cu khuaruahhar kan si cu. Le Laimi community zongah a tam tukmi cu bia a tam tuk ruangah buainak tam tuk a chuak cu kan theih cia dihmi si. Ka chim duhnak cu Pathian bia ai tlaihmi, Pathian bia nih a ukmi kan si le si lo kha kan nunnak le kan biachim holh rel ah teh a lang maw ti kha tuzan lei zong a thar i ruat ṭhan hna usih. Kan khuaruahnak ah teh a lang maw? Tunai ah khan a hramthawk ah ka chim cang bantukin Khrih nih a uknak, Khrih kha bawi bik kan chiahnak hmunhma poah ahcun zei bantuk minung poah i rem khawh a si ti kha kan hmuhmi kha a si. Cu ve bantukin cun kan khuaruahnak hi Bawipa nih a uk si ahcun aho paoh hi daw le rem tein umṭi khawh a si. Sinain kan khuaruahnak kha Khrih nih a uk lonak hmun ahcun minung tlawmte zong kha umṭi khawh a si lo ti kha hika hin tuzan lei zongah van chim ṭhan ka duhmi kha si. Kan thawngṭha chimnak ah teh Pathian bia hi kan na dirpi maw? Pathian bia hi fek tein kan aupi maw ti zong kha Khrihfabu caah a biapi cemmi a si fawn. Tahchunhnak ka van la hmanh lai. Nihin ni caan ah hin kan pawngkam a naihniam biknak ah Dawngṭhawng Dallas ah ummi FBC Dallas khi kum za le kum 50 dengmang um cangmi Khrihfabu an si. Atu lio caan ah hin member hi thong 18 hrawng an si. Ṭhawng taktakmi si ka chim pah lengmang tahchunhnak ka lak mang lengmang kha. Mah hna Khrihfabu caan tampi ahcun ka zulh dawi ngaimi an si ve caah hin caan tampi ah cun thawngṭha chimmi hi kan theih lengmang mi pa in chim ko hi ti zong keimah ka ruah caan ka um tawn ve cu. Sinain fek te an i tlaih pengmi cu zei bantuk thil an ton zongah thil an ton ti ka ti tikah khan Donald Trump hna kha an Khrihfabu ah thawngṭha chim cu mu. Ka chim duhnak cu atu lio chan sining US ram boruak i Donald Trump nih van van kal hnawh i biachimnak Khrihfabu cu lenglei vawlei nih hin zeitluk in dah an hmuh hna ning le an soiselnak a tam lai ti kha kan theih cia kha si ko. Ka hei chim duhnak cu cu bantuk boruak lak zongah annih nih an aupi pengmi cu LGBTQ bantuk cawnpiaknak cu kan pom lo. An aupi peng annih cu. Pathian bia lawnglawng hi nawl ngeitu si. Pathian bia lawnglawng hi Khrihfa mi nih kan zumh. Pathian bia cu deh khat hmanh a tlau kho lo. Pathian bia cu deh khat hmanh ai palh kho lo. Pathian bia lawnglawng hi minung a kan uktu si. Nawlngeihnak sang bik ah kan chiahpi si. Pathian biatak lawnglawng nih minung nunnak a thlen khawh ti hi a ni fatin a zarh fatin a kum za le kum 50 an aupi cang. Cu bantuk aupimi Khrihfabu cu nihin ni ah hi tluk vawlei ah hin US ah Khrihfabu tampi an zor thluahmah. Khrihfabu tampi an tlau. Khrihfabu tampi an thi. Khrihfami tampi an vaivuan hna. Sihmanhsehlaw biatak a aupimi Khrihfabu an si caah kumza le kum 50 chungah hin nihin ni tiangah hin US ram chungah the most influential church an si zungzal. Zei ruangah Pathian bia kha ṭul lo tein a tlaih peng caah a si. Cucaah cun Khrihfabu zong nih kan hngalh dingmi cu Pathian thawngṭha a bia ning tein a aupi lomi kan si si ahcun pastor zong rak kan ti ko u na kan ti ding si. Pathian bia cungah pastor zong kan kai kho lo, evangelist zong kan kai kho lo, hohmanh kai khawh si lo. Pathian bia a ningcang lo in a chimmi a phuanmi kan si sual si ahcun Khrihfabu zong nih na kan ti ding si ko, na kan challenge ding zong si ko. Sinain nan pastor nih cun Pathian bia cu a si lo ning cu kan chim, a chim cu kan chim bal la lo cu mu. Ka chim duhnak cu Khrihfabu kan rian a si ti kha ka langhter duhmi si. Biatak dirkamh hi pastor rian lawng si lo cu, biatak dirkamh hi Khrihfabu kan rian bak a si ti kha ka chim duhmi si. Zumtu vialte kan rian a sinak kha tuzan lei ah khan van chim ṭhan le van langhter ka duhmi cu si. Cu lawng si loin ka hin tahchunhnak pakhat van lak ka duhmi zeidah a si ti si ahcun atu lio cu Israel le Palestine an tuk lio si caah hin nifatin kei zong news ka ngai peng ve. Zei thla a cang hnga maw, thil thar zei thla um hnga ti ka zoh peng ve. A cheu cu a zohmi nan um ve lai. Zei ruangah ti si ahcun atu an ral tuknak hi an ngol lo si ahcun a karh chumah i a linh chin lengmang si ahcun tlawmpal ah Lebanon ai tel lai, tlawmpal ah Egypt ai tel khomi si, tlawmpal ah Iran ai tel kho. Mah hna ram an tel si ahcun ramdang vialte an tel dih lai. Cu ti si ahcun America ai tel ve cang la cu. Cucaah vawlei pumpi a puak dih lai ti hi an phang tuk cu. Israel le Palestine lawng an tu ko nain vawleipi hi a puak lai ti hi an phan tuk caah hin mit ṭhep lo hna pawl nih zoh dih cio si. Le cu lio caan zongah cun hika hin Hamas an leader Hamas cu nihin ni caan minung tampi nih terrorist an timi hna si i Hamas a hruaitu bik a sang bik i a fapa fawinak an cun Hamas leader vialte ahcun siangpahrang fa ti bantuk an timi mu prince an timi si. Cu pa cu atu American ram ah um i a min ah hin Mosab Yusuf timi pa si. Mosab Yusuf timi pa cu naite zongah khan news zongah bia an hal i bia a chim. Amah nih a timi cu zeidah a si ti si ahcun nihin ni caan ah hin a ti. Hamas nih an tuahmi hi a hmaan lo ee, a dikcak lomi thil a si a ti. An tuah duhmi hi thil dikcak si lo, an mipi an dirkamh hna lo. Ral he an thawh duh pengmi si ti kha a chim. Cu lawng si loin cu pa cu zei ruang dah a chim hnga ti kha theih kan duh tuk cio cu. Hamas hruaitu vialte lak i a lu bik a zik simi pa a fapa nih zei ruang ah dah mah cu anmah dohnak bak cu an hmaan lonak cu vawleipi ah phuan ngam hnga ti kha keimah zong ka khuaruahhar tuk, ka curious tuk. Mah mipa cu a tuanbia kan zoh tikah zeidah a si ti si ahcun US ram ah hin a rak ra. US ram ah a rak phan. A rian cu zeidah a si ti si ahcun US ram chungah anmah Islam biaknak a zum lomi a dohmi Khrihfami pawl kha bia el hna i cun US ram chungah Khrihfami tampi Islam a si rih lomi tampi anmah Islam biaknak ah luhter dingah US a ra. Cu tinhmi cun US ram ah a rak rami si. Asinain cuka a rat tikah caan tampi ahcun kum tampi a rauh hnuah Pathian bia fek tein ai tlaihmi, Pathian bia kha a ningcang tein a theimi Khrihfa pakhat he ai tong. Cu ai ton tikah cun duhsah tein a nunnak ai thleng i Khrih thawngṭha a hngal i Khrih thawngṭha a thei ve tikah a nunnak kha a dihlak in ai thleng. Nihin ni ahcun anih cu Pathian zumtu Khrih khamhnak a comi mipa a si cang cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ka chim duhmi zeidah a si ti si ahcun nihin ni caan ah hin zumtu nulepa vialte hna kan pawngkam ah vawlei buai tuk. Muslim ram nih hin Europe a uk dih cang le American ram uk dih la tiah cheukhat hna cu kan ruat a si ko. Sinain kha bantuk kha vawlei nih a cang cuahmah mi thil kha thinphang ngai he um ṭung. Kan fale hi mino hna an tlau la tiah thinphang ngai um ṭung. Sinain Pathian bia chungah pakhat hmanh luh ṭung lo kha mah le mah ai hlengmi kan si la maw ti kha chim ka duhmi kha si. Cucaah cun Pathian bia hi fek tein i tlaih ko hna usih. Kha tluk a zum lomi minung anmah hi tluk biaknak a ṭha lomi, mithah lainawng hmanh a ṭih bak lomi, bom puah zong a ngamhmi minung hmanh a thleng khotu hna cu zeidang si lo Pathian bia a si. Zeidang si lo a nungmi Pathian bia a si. Mi thinlung vialte a hmu dih khomi, hliah le cang vialte a boh dih khomi, a chunh dih khomi Pathian bia kha a si. Cu Pathian bia cu a tlai ding, fek tein ai dirkamhtu ding, cu Pathian bia cu ai nunpi ding, a hngal ding ah Khrihfabu he kan rial pakhatnak a si. Ni ni caan ah hin kai lawmh ngainak pakhat cu kan Khrihfabu zongah hin zeidang ka kalnak zongah kan Khrihfabu ka uar cemnak i kai chimchunh pengmi thil pakhat ah zeidah a si ti si ahcun kan mino he Bible study he kan tuah peng rih ko ti te hi ka chim peng ka kalnak zongah. Khrihfabu DCBC Khrihfabu tuzan le van challenge kan duhmi hna cu Bible Sunday si caah Bible na rel ve maw? Bible na cawng ve maw? Khrihfabu hi cutluk in cu Pathian bia a biatak a biapitnak kan chim. Asinain zumtu kan nunnak ah teh Pathian bia he hawikomhnak nunnak kan nei tak maw? Cawnnak kan nei taktak maw? Kan neih ṭung lo si ahcun zeitindah kan nun a ṭhawn khawh lai? Thawngṭha ngaihnak lawng in nun ṭhan khawh a si ṭung lo. Mino tampi hna zong kan ti peng hna i mino zong hi ka lawmh tuk ngaimi hna cu ne ni ca van thangṭhat ngai ko hna ning law kan mino hna hi Bible study kan tuah la maw tuah la lo ti ah hin hohmanh ai elmi kan um ti lo. Zeitindah kan tuah lai ti hi kan ceih lengmang. Kan i bawm hna heh chat tiah kan thiam tuk maw thiam tuk hlah, kan tlin tuk maw tlin tuk hlah, kan hngalh lomi tampi caan caan ahcun kan bia chim awk kan thei lo, arkon kan ṭhut caan zong a tampi ko. Asinain mino upa zong tuzan le ka uar tukmi ka dawt tukmi hna cu Bible study kan la kan tuah lai ka ti hna cun nanmah le van kan hruai ka ti ko hna zongah an thiam lo nubu zongah an tlih lo nubu zongah he chat ti an i tim an i zuam cu mah bantuk kha Bawipa na thluachuah pek lo nan bal hna lo. Ka chim duhmi cu mino nih kan tuahmi thil hmete kha tahchunhnak ka lakmi si. DCBC Khrihfabu zong hi US ram ah kan ra, American ram ah Dallas khuapi ah kan um. Hi nu kum zakhat kan hmunnak hnga ding caah cun nulepa hna nihin ni caan in Khrihfabu biatak ah a hram bunhmi kan si hau. Biatak hi tampi a hngalmi, biatak tampi a theimi, biatak tampi eimi, biatak tampi ai ruahmi Khrihfabu kan si hau. Cu kan si si ahcun zei bantuk thil kan pawngkam ah tlung ko hmanh seh, tong ko hmanh usih law, Bawipa nih a kan kilven zungzal lai. Bawipa nih fek tein a kan dirter zungzal lai i a thawngṭha aupimi Khrihfabu Bawipa nih a kilven zungzal i thluachuah a pek zungzal ko ti kha tuzan lei ah hin kan chim khawhmi thawngṭha si selaw kan dihlak caah kan biakmi kan Pathian nih a thar in thluachuahnak rak kan pek pek ṭhan ko seh.